Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang dirahmati Allah, marilah kita simak ceramah dari Kiai Haji Muhammad Basit dengan tema Rahasia Sholat dan Kualitas Iman Seseorang. Sebelumnya, marilah kita bersolawat terlebih dahulu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Selamat menyaksikan. Maka ketahuilah bahwa sebab hadirnya hati adalah keinginan, himmah. Dalam bahasa kitabnya disebut himmah. Dengan adanya keinginan, maka hati kita hadir. Sebab hadirnya hati adalah keinginan. Sesungguhnya hatimu itu mengikuti keinginanmu. Hati kita mengikuti apa yang kita inginkan, apa yang kita idam-idamkan, apa yang kita pentingkan. Maka hati itu tidak hadir, artinya tidak mengingat, hati tidak mengingat kecuali pada sesuatu yang kamu inginkan. Hati kita kada mengingat, hati kita kada hadir kecuali pada sesuatu yang kamu inginkan. Maka manakala sesuatu urusan menjadi keinginanmu, maka hadirlah hati padanya, maka ingatlah hati padanya. Ia kehendaki atau ia enggan, mau kada mau, artinya hati kita itu mengikuti apa yang kita inginkan, mau kada mau. Kita handak makan, contohnya, ingin makan. Nah, kita bawa sembahyang. Kita bawa sembahyang, pasti hati kita itu ingat makan. Kenapa? Karena keinginan kita handak makan. Kita alihakan, tabulik pulang handak makan inya. Kita alihakan pulang hati, tabulik lagi handak makan. Nah, itu urang nang handak makan. Urang handak kawin sama, pikirannya pasti kawin. Dialihakan ka lain, tabulik pulang kena ka situ. Kada kawa diubah-ubah, itu sudah tabiatnya, mau kada mau. Itulah hati manusia. Ia ditabiatkan, hati itu ditabiatkan atas demikian itu dan ditundukkan padanya. Hati sudah diciptakan Allah demikian peraturannya. Selalu ingat apa yang diingin, selalu ingat apa yang dikehendaki, selalu ingat apa yang diidam-idamkan. Hati apabila tidak hadir dalam salat, hati kada hadir dalam salat, ia tidaklah menganggur, tetapi ia menembus atau berkeliling mengenai sesuatu yang menjadi arahan keinginannya dari urusan-urusan dunia. Nah, jadi sebab hati itu bisa hadir, keinginan. Karena hati kada kawa terlepas daripada keinginan. Apa nang kita inginkan, hati ingat. Apa nang kita idamkan, hati ingat. Nah, jadi sebab hadirnya itu hati adalah keinginan. Maka tidak ada cara dan pengobatan bagi penghadiran hati kecuali dengan memalingkan keinginan kepada salat. Kaya apa hati supaya hadir dalam salat itu? Caranya adalah kapinginakan dulu kita kepada salat. Nah, kapinginakan kepada salat. Inginkan hati kita kepada salat. Sedangkan keinginan itu tidak terpaling kepadanya selama tidak jelas bahwa tujuan yang dicari itu tergantung dengannya. Demikian itu adalah iman dan tasdik, pembenaran bahwa akhirat itu adalah lebih baik dan lebih kekal, dan bahwasanya salat adalah wasilah perantara kepadanya. Kaya apa hati supaya ingin lawan salat? Sedangkan biasanya hati ini ingin kepada sesuatu-sesuatu yang sifatnya kenyataan. Hati kita ini kapingin hendaknya sesuatu-sesuatu nang jelas. nang kelihatan, nang bisa dijangkau, nang bisa dinikmati, nang bisa dipakai. Nah, sekarang kaya apa hati kita supaya kapingin salat? Nah, itu membutuhkan iman dan yakin. Maka nangapa nang diimani, nangapa nang diyakini? Bahwa surga itu lebih baik daripada dunia dan tidak bisa ke surga kecuali salat. Nah, itu jalannya. Kalau iman kita kuat, yakin kita kuat bahwa surga itu kada bisa dicapai kecuali dengan salat, nah, maka diri kita kepingin kepada salat. Bila kita kepingin kepada salat, bisa menghadirkan hati di dalam salat. Selama kita masih berpikir bahwa keadaan-keadaan dunia ini lebih menggiurkan daripada keadaan akhirat, selama kita masih berpikir bahwa duit 100 ribu itu berharga daripada surga, kita kada akan bisa menghadirkan salat di dalam hati kita waktu salat itu. Nah, ini membutuhkan iman dan keyakinan. Jadi kita kaji dahulu apa-apa gunanya salat, supaya kita ini bujur-bujur kapingin lawan salat itu. Nah, kita kaji tentang salat. Umpamanya ada hadis yang mengatakan, "As-salat imaduddin," sembahyang tiang agama. Barang siapa sembahyang berarti mendirikan agama. Siapa kada sembahyang berarti hadamaddin, merubuhkan agama. Itu pentingnya salat. Ada lagi hadis yang mengatakan, barang siapa nanti di akhirat salatnya diterima oleh Allah, amalan yang lainnya ikut diterima. Kalau salatnya tidak diterima oleh Allah, yang lainnya pun rubuh. Kita kaji tentang gunanya salat, tentang pentingnya salat, supaya hati kita ini ingin dengan salat itu. Bila hati kita ingin dengan salat, bisa kita hadir hati di dalam salat itu. Nah, itu membutuhkan iman, keyakinan tadi. Lain kaya makanan. Nah, makanan itu terasa. Terasa nyamannya, terasa manisnya, terasa lezatnya. Kita kepingin. Nah, lalu kita handak makan karena kita sudah tahu, sudah jelas makanan itu nyaman, menghilangkan lapar dan sebagainya. Lalu hati kita hadir kepada makanan itu. Nah, sedangkan sembahyang ini kenikmatannya di akhirat kaina. Maka itu perlu keyakinan dan iman tadi. Kalau kita takut dengan neraka dan kita handak bujur-bujur masuk surga, sedangkan masuk surga kada bisa dicapai kalau kita kada salat, nah, maka kita bisa salat. Karena kunci surga adalah salat. Kunci surga adalah sembahyang. Kalau kita yakin demikian, otomatis kita kepingin lawan salat itu, rindu kepada salat itu. Apabila hal ini disandarkan kepada hakikat pengetahuan tentang kehinaan dunia dan kepentingan-kepentingannya, maka dari secara keseluruhan tercapailah kehadiran hati di dalam salat. Kalau kita sudah bisa meletakkan bahwa akhirat itu lebih daripada dunia, lebih mulia, lebih kekal, lebih lezat, lebih segala-galanya daripada dunia, itu sudah jadi keyakinan kita, tercapailah kehadiran hati di dalam salat itu. Dan dengan alasan seperti ini, hadirlah hatimu apabila kamu hadir di hadapan sebagian pembesar-pembesar dunia, maksudnya raja-raja dunia, orang yang tidak mampu untuk membuat mudarat dan memberikan manfaat kepadamu. Ini perbandingan. Kalau kita misal berada di hadapan bupati atau di hadapan presiden, kita berada di hadapan beliau itu, kita kada ingat lagi segala-galanya. Kita kada ingat lagi rumah kita, kita kada ingat lagi toko kita, kada ingat lagi kebun kita, kada ingat lagi anak kita. Bahkan rasa sakit nang di awak pun kada terasa lagi. Kenapa? Karena fokus perhatian kita itu menghadapi sang presiden ini. Nah, padahal presiden itu kada bisa memberikan manfaat dan mudarat kepada kita. Jadi kalau kita bisa hadir hati di hadapan seperti itu, nah, macam itu contohnya. Apabila seorang hamba tidak dapat hadir hatinya ketika munajat dengan maharaja dari seluruh raja-raja yang di tangannya kerajaan bumi dan kerajaan langit, mulki dan malakut, kemanfaatan dan kemudaratan, maka janganlah kamu mengira bahwa itu mempunyai sebab selain lemahnya iman. Kalau kita di hadapan pembesar dunia, duduk di hadapan sidin. Kita bisa melupakan segala-galanya karena hati kita hadir di hadapan presiden. Begitu kita sembahyang, hati kita kada hadir bersama Allah. Hati kita ingat macam-macam. Kada ada sebab lain itu melainkan lemahnya iman. Lemahnya iman. Nah, jelas sudah penyakitnya itu berarti. Maka bersungguh-sungguhlah sekarang dalam menguatkan iman itu. Dan jalannya dikupas secara luas pada selain tempat ini, di bab lain. Kayak apa caranya menguatkan keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa Allah itu yadurru wa yanfa, Allah memudaratkan, Allah bisa memberikan manfaat dan sebagainya. Nah, itu yang pertama, hadir hati. Jadi hadir hati timbul dari keinginan itu. Sebabnya hati kita hadir adalah keinginan. Apa keinginan kita, di situlah hati kita hadir. Apa keinginan kita, di situlah hati kita adanya.